خدایی بانه بله Xarkov yaxınlığında işğalçı Rusiya əskərlərinin yandırılmış cəsədlərinin görüntüləri yayımlanıb. Ukrayna silahlı qüvvələri Javelin raket və digər tank əleyhinə sistemlərlə Ruslara aid T-72 tankı və daha bir neçə zirehli texnikanı da məhv ediblər. Məhv olacaqlarını görən işğalçıların bir qismi isə tank və silahlarını ataraq ərazidən qaçıblar. Попалась она. Попалась. Да, сейчас хотели копаться, блин. Снимаешь. Там. Да. Жмур, блядь, что. Тис, нахуй. Красно. Красавица. Значит, земли добираюсь. Добираюсь. Ну. Это джавелины. Ну, можно пройти. Ну что, русский. Поздравление вам от третьей силы. Они забрали. Да, они забрали. Разобрали, просто я минимум двоих. Даже бросили другая. Куски мяса. Куски мяса. Удобрение. Нормально, причем дали. Слава Украине.